kita coba dulu. Apa rasa dia? Pedas, rasa halia lah. Ada pedas dan ada manis yang sedap. Kayak kejap. Sangat sesuai lah kalau orang yang ada batuk. Kalau kamu batuk ataupun selesma, memang sangat sesuai lah, sebab dia pedaskan, dia boleh melegakan kita punya sakit tekak ataupun gatal-gatal di leher. Jadi kalau mau perbanyakan halia, bagi saya lebih bagus kalau yang ada masalah gatal-gatal di leher, sebab dia boleh melegakan kita punya rasa gatal di leher.